Piggappaat kingumut takkuteqqippoq, nipilersortartuullu Piggap Band unnuk manna aliikkusersorujussaagut, piggalluarisi. Unnuk manna pulaartussarput angutaavoq. Taanna politikkikkut nuimalaartorujussuarnut ilaavoq aammalu angutaavoq qatitorujussuaq. Kiisalu kalaaleqatitsilu allatulli aamma tamatigoortorujussuuvoq. Ilassilluarniarsiuk tamassi. Kuupik V. Kleist. Issianera qanoq ippa, ajunngila? Kaa anguniakujukkavit. Angisoorujussuugama. Imaattoq. Ammut isiginnikkusunnermi. Tassa ileqqoq. Ammut isiginnittuugama uagut. Ja, ja. Imaattoq. Nå, utoqqatsissutigalugu tiitorfinnguamik tunuliassuakkit tammavitsussat. Taanna tiitoraangavit, sutoraangavilluunniit atortagassi. Imaqarpoq sianigalugu naluara uunarnersoq. Sunia akunngikkukku. Naluit. Skål. Iluaq. Malugiuk mikrofoneqangaatsiartunga. Ja, ja. Tassa radioqarfiit nunarsuup kiinara tamakkersorniarlugu tassa malugiuk. Camouflage. Periuserinngisaq maani. Suu, tassa taanna ilerparnarnikuuvoq. Pulaartup kiinaa assersorlugu. Assersorniarsaralugu pisalernikuugatsigit imaattoq. Iluaqutaasarama aamma soorlu nipi ilaa pitsaanerusumik isaanissaa. Naa. Asuliuna, peertussaapput, immaqa piilaartuugatsigit siullermik taakkua kiinannguit imaattussaagaluarparput, aaqqilaassagaluarparput. Ilaa. Pattaatilaarniarsiuk mikrofoni. Nå, Kuupik, 1958-imi inunngorputit Qullissani. Tassanngaanniit suna eqqaamaviuk siullerpaaq? Qatitoorujussuuvoq taamanikkulli? Suu, qatitoorujussuusimavoq. Imaallaat eqqaamasama ilaa tassaavoq piniariarfinni unnuigaangatta. Taava nukappiaraallunga ilaasarama. Nukappiarartatuaallunga. Taava ullaakkut iteraangatta piniartut allat naammagittaalliortarput. Sooruna unnuaq taamarsuaq qannguigavit. Meeraallutit? Meeraallunga. Aa, okay. Nukappiarartatuaallunga. Qannguinikkaa pajusimavutit. Tassa taamaappoq. Aamma apeqqutigerusunnarpoq soorlu qanga politikkimut iserpit? Tassa aamma taanna nalunarpoq. Ilaquttakka tamakkununnga pissutsinnik soqutiginnittorujussuugamik, soorlu ilagiinnut tunngasunut suliniartuullutik. Atugarliortunut ikiuiniartuullutik, nunarsuarmi pissutsinnik soqutiginnittuullutik, naak immaqa toqqaannartumik imatut politikeriunngikkaluarlutik ilaquttakka. Tamakkununnga samminnittupilussuugami, taamaammat maluginngilara qanga aallartinnersoq. Tassa immaqa inunnguutigalutit aamma politikkerunngoreersimassaatit. Immaqa taamatut oqartoqarsinnaagaluarpoq. Unami nunatsinni taamanikkut ajugaarujussuallarasi Inuit Ataqatigiit. Tassani siuttunngornerit qanoq eqqaamasaqarfigaat massakkut kingumut? Siumuunngitsoq kingumut. Tassami aallartivissorpoq. Inuit Ataqatigiit siuariartupiluulernera aallartivissorpoq Folketingimi qinersinermi 2001-imi. Tassani tassami ilaa uagut qinigaatitaqanngisaannaratta Siumut Atassut. Soormi taanna? Tassa taakku. Taanna sioqqullugu, naluara suna pissutaarpiarnersoq, kisianni qinigassanngorteqqullunga aperineqarama. Imaat, eqalunniaruttulerlunga ikani mobiltelefoni angumasaani sianertoqarpoq. Tarrinaveersaarlutit allartarai. Naamerluinnaq. Taava aperivaanga, siulersuisunera ataatsimiimmata aggilaarivara, Folketingimi qinigassanngortitsinissaq eqqartorniarparput, imaat, tusalaarusupparput qanoq illisimaqarnersutit. Aa, eqalunniarpungami. Aa, kisiannimi halv timeinnannguarluunniit. Taava aggappunga ataatsimeeqataavunga, halv time qaangiummat anivunga qinigassanngortissimallunga. Uffa tamanna siunertaqanngilluinnarlugu. Taava eqqarsarpunga. Ajunngilassaq sivikitsuaraavoq, Inuit Ataqatigiit qinigaatitsinavianngillat. Sunaaffa kukkorujussuarluni tassanngaanniillu taava sorpassuit aallartipput. Inatsisartunut qinersineq Naalakkersuisuni siulittaasunngorneq ilanngullugu. Ilaalu ilanngullugu. Ilaalu ilanngullugu. Misilitikkusulaarpakkit, nalunaqimmat politikkeriuaannarsinnaanissat soorunalimi aamma soorunalimi nalunarmat. Una soorlu tusaasarsimassavat filmini assigiinngitsuni ilaa taamatut reklameliorlutik. Oqaluttartut. Illit nipeqarlutit qatitoreerlutit torrassinnaavat. Una atualaaruk, una tigusinnarlugu. Reklamespeak for Cubic. Qulequtaanngitsoq. Aa, aa, ilaanna. Aa, una tassami reklamespeakiminngaanniit tassa ammut, ikke? Ikke? Nunatsinni aqutsisunngorusuppat? Nunatta aqunneqarnerani aalajangiusooqataallutit taava maannamiik Inatsisartoqarnikkut pissutsinut malinnaalerit nunatta atorfissaqartippaatit. Aamma uanga atorfissaqartippakkit, taamatut allaqqanngilaq. Siumut inuusuttunut suleqatigiigiiffia. Torrak. Taavalu allaqqavoq. Aap. Ima ullumi imaattornermi. Sajunnermik toortoorakku imaat. Taava kisianni instruerilaassavakkit, ilinniartilaassavakkit soorlu. Okay. Taamatut speakertartut ilinniartinneqartarmata soorlu pissanganarpaluissortumik. Soorlu filmi reklame aallartikkaangami ila. Taamatut oqalullutik. Soorlu taamatut pajaaq, ilitsersuerujussavakka ingerlaneq taanna mikrofoninnguaq tigoriarukku. Taava uanga nipilersuuseriaruma. Una tigusinnarlugu. Arnaq kisimiittoq. Arlaannik susoqalerpoq. Qasoqaanga. Malersorneqaqattaaqaanga. Kikkut tamarmik isigaat. Kikkut tamarmik isigaat. Qanoq iliortikkit taama isigaat. Sunaannaalerpunga kiisa. Naalakkersuisuinnarmanga. Malersorneqartoqarpormi tusagassiutinit? Qatsutigippara. Filmi nutaaq. Aleqa Hammondip inuunera piviusoq. Ingasakkavit. Tassa neriuppugut isiginnaarpallaassanngitsoq. Aleqa isiginnaarpit? Aa, kisianni aamma eqqaasikkusulaarpakka angajoqqaarpassuit. Aa, meerartassi innartinniarsigit qassinngorami. Isiginnaaqqusaanngilaq una. Illoqnaami ilissi nammineq. Nå, Kuupik. Aasivik ilinnut qanoq sunniuteqarsimava? Aasivik sunniuteqarsimaqaaq, sorpassuarnik uannut qaatussaataavoq nunatta inuuneranut ilorlermut taamatut oqartarneratut, inuit qamani pigisaat eqqarsaatigalugit aammalu Aasiviup aallarteqqaarnerani pingaartumik nunatsinni namminiilerusussutsip sakkortusiartornera. Kisianni aamma Aasiviup ilaatigut kingunera isumaqarpunga tassaasoq, ullumikkullu suli maluginiarneqartartoq tassaasoq saamerliit talerperliillu immikkooriartulerneranni aamma ilapittuutaanikuusoq. Imaallaannguarlu una aqqilaarunartut uuminalaarami isigalugu. Imaaleqqasaariaqanngilat issiaannarsinnaavatit. Unavi issiavit taamaakkami. Ajoquteqanngillat naat, qassinik ukioqaravit. Ajunngilaq. Issiavik pisuutinnagu. Uanga kingullermik issiavik ajoquteqanngilaq tassa. Paarlatta. Ajo, ajo. Paarlaarsiniat parti. Aamma immiussisarfik Ulu. Nalunngilara sunniuteqarfiginikuusoq, taanna naatsunnguamik oqaluttualaarsinnaaviuk? Tassa aallartippoq Danmarkimi ilinniartuunerma nalaani, Aasivimmi nuisiornissaq siullermik 79-imiugunarpoq taanna ikiortaaffigeqqullugu qinnuigineqarmat. Taava Qullissat taanna. Qullissani. Taava tullia annertooq suliarput tassaavoq ACC ataatsimeersuarnerani nipilersortorpassuit, pingaartumillu qilaatersortut makku Alaskamiut Canadamiut siornatigut tusarnikuunngisaannakkagut immiukkatsigit siutigulluunniit upperinngilagut. Taavalu kingusinnerusukkut producerinik taasartagaat tassa immiussitsisoq. Nipilersortartut naalanngitsut naalatsinniarsaralugit, unnuaannarsuakkut pisarnerat, innaqqusarlugit, ullaakkut makitsittarlugit. Taavalu aamma siulersuisuini ukiorpaalussuarni siulittaasunikuullugu. Yes. Imaattoq aamma erinannguamik atuiniarputit taannalu ateqarpoq Tasinnguup sinaani. Soormitaava oqaluttuassartaqarsimassaaq taanna? Tassa Jens Rutaap taalliaa Qullissarmiup, Qullissarmiuugama aamma erinarsuut taanna immikkut uannut isumaqarmat arlaleriaammik isumaqarluni ilaatigut katikkatta nuliaralu. Ikkua nipilersortut ilaasa aamma atorpaat Qullissani. Taamaammat taanna erinarsuut. Maniguullunga taanna oqaatigissavara. Maniguullunga atorniarsarissavara, neriuppunga. Ajorpallaassammat. Takanna scene pigaat. Kuupik Kleist. Ilukkut qiiammernermi ukiatta unnuaatut nikalluutaasinnaasuni pilersoqarpaleqqaassakkit seqernuqinnguai kiatsilerpata nunarput naggorissoq naasoqarluartoq Tasinnguup nipaatsup sinaata eqqissinartua. Nipaappallaarpat unnukkut qimagisaqarnalluunniit ilukkut qiiammernartut qimakkilupperaluillu seqernuqinnguaasa nassatarisaat ilukkut qiimanartut pilluarnavissut Tasinnguup nipaatsup sinaani naapissagatsigit. Seqernuqinnguaasa nassatarisaat ilukkut qiimanartut pilluarnavissut Tasinnguup nipaatsup sinaani naapissagatsigit. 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 Pikkap Band. Torrak Band. Yes, Kuupik, unammileqaagut. Taqqilaa. Pissanganaq. Tassa uuma unamminissatta isumarivaa illit uangalu tamatta ajugaassasugut. Ajorsartoqarnavianngilaq. Kisianni ersaattaakkusukkaangassi, ersaattaasarsinnaavasi. Misilaartigu ersaattaassi. Assa! Taava. Unamminissarporlu una imaappoq tassa, allagartannguamik oqaatsima allassimasumik tigusissaagut atuarlugulu taanna. Taannalu tunngavigalugu oqaaseqatigiliussaagut. Taava oqaaseqatigiliat Inerukkut uanga tigussaanga aallartillunga allaqqavoq. Taamaalioqattaassaagut. Tassa diktatorujussuugut. Inernissatta tungaanut. Siulliussaanga. Aallartinniaruk. Uanga. Oqaluttuaq ataaseq ilaa. Aap. Qallunaat sætning ataaseq. Naamik, oqaluttuaq. Oqaluttuaq ataaseq. Pilliutigivaa, siulliuvoq. Pilliutigivaa inuunini ilaatigut ajornartorsiutinik, quleqanngitsuusaanik, ateqanngitsuusaanillu nutaarpassuarnik ullut tamaasa pisarnini tunngavigalugu. Perlerortoq. Taamalu inuuneqarami perlerortutut isigineqarpoq. Aammalu inuit akornanni suusupangisaalluni assut. Taamaammat aamma imminut tuppallersarniarluni nerisalersimagami puallarujussuarsimavoq. Susorsuinuna. Susorsuinuna oqaaseq oqaasiugami tunngaveqanngitsoq, sakkoqanngitsoq. Susorsuinuna inuunerup ilaatut isigineqarpoq. Susorsuinuna, susorsuinuna, susorsuinuna. Ikiuukkumassuseq. Tassa taanna oqaluttuaq nangillugu ikiuukkumassusermik pilik inuk. Tassunga oqaluttuarisatsinnut inummut takkuppoq. Oqarfigalugulu: Qaa, fitnessertalerniarit. Qamutaasat. Suunuku taama ajortigisut taakkua atuinnarpigit? Qamutaasat! Nutaanik sananiarit. Tammilaarlusi sequmillutillu. Suunuku qamutaasat! Oqaluttuartartoq. Kiisami ullut ilaanni naapippaa Noah Sinimi kingulialik. Oqaluttuartartoq, oqaluttuarumatoorujorujussuaq. Aa, okay. Sutsiarlunilu kikkullu tamaasa ilaalerlugit. Uanga allatut paasivara oqaluttartoq, oqqamiuk nappaatilik. Oqaluttartoq. Uanga. Oqaluttuaq. Napparneqarpoq. Napparut napparneqaraangami napparutinngortarpoq. Tunngavigalugu oqaatsip napparneq, napparsimasoq, nappaat, nappaalavoq. Oqaatsillu taassuma kimingata qernga uaniippoq, napparpaat. Naneruut. Ikinngutinnguaq pigami, pigami inuiaqatigiinni naneruutitut pissuseqalerpoq maligassarsuartut. Kiisa naggataatigut tusaamasanngorluni aqutsisunngorpoq. Nunatsinni TV-kkut aallakaatitami tusaamasarsuanngortumi. Piffappaat, torrappaat. Piffappaat, kukuppaat. Nualluussuaq. Nej. Kuupe, qujanarsuaq. Yes. Susoors. Danmarkip raatiuata inuit 200 soraarsippaat Grand Priximi aningaasartuutimik amigartoorujussuarnerat pissutigalugu. Aammalu MBK ingerlatiinnarniarpaat uffalu nipilersoqatigiissuit kiisalu inuit 200 soraarsereerlugit. Kujataani tassa nunatta Kujataani Air Greenlandip inuit aamma 30 soraarsippai. Angallannermut tunngasunik isumaqatiginninniarneq qularnarsimmat. iPhone 6 ullumikkut saqqummerpoq. Torrattorujussuuvoq. Uanga pisaareerpara. Akisungaatsiarunarpoq kisianni soqutaanngilaq. iPhone-illit taamaattarput. Pertik qanorluunniit ajoquteqanngikkaluarpat igissavaat iPhone 6-ilu pisiaralugu. ICC nutaamik siulersuisoqarneqalerpoq nunatsinni. Tassanilu siulittaasunngorpoq Hjalmar Dahl. Aamma filmimi nutaami Sumimi tassani inuttaaqataavoq tumarparpaartuulluni. Aavartartut ulluni makkunani aamma aavarfissaat naammassiartuaalerpoq, tassa Matuliup tuttunniarneq aammalu Paarnat qerunarseqqajaalermat unnukkut taarsisalerlunilu issileriartuaalermat nuniagiartussat sidste chance-eqqapput, tassa kingullerpaamik periarfissaat qanilliartuaarpoq, qaqqagummi qaavi apillutik aallartereerput. Tassalu susors. Kuupik aatsaannaq oqaloqatigiinnerput nangillugu immaqa eqqartuisuugutta. Soorlu massakkut naalakkersuisuutitaqartut. Soorlu imaanngilaq naalakkersuisuunikuugavit siulittaasunik, taanna pinngilara. Inuttut nalilerusussinnaavit qanoq 1-imiit 10-mut skalalimmi massakkut ingerlatsinerat? Inuttut. Tassami inuit politikeritut. Aa, politikeritut. Politikerit isumaqatigivallaanngilarami ingerlatsinerat isumaqatigivallaanngilara. Kisianni soqutiginarsimassagaluarpoq inuttut. Joo. Naliliin taanna pisimassagaluarpoq. Taanna nalersugaalerpinagavit. Imaat politikerit tunngasartaa soqutiginartortaqanngilaq, taarsiassartaqanngilaq. Imaat allanngortariaqarpoq. Qanormi nalilersinnaavit 1 til 10 skala? Aa, puh. Immaqa 5-imi angoqqarpaa. 5-imi. Minus 5. 4 plus. Minus. Taavami siunissami sunngorniarpit? Angisuunngoruma. Asukiaq. Soorunalimi arlaannik. Soorunalimi. Soorunalimi. Soorunami taanna atortuaannarpiuk? Soorunalimi, soorunalimi atortariaqarakku nalunnginnakku uanga sooq, soorunalimi. Nå, okay. Sooq, taava apeqquseqqillugu qaavatigut. Soo. Imaluunniit. Soo. Arlaannik iluaqutaasinnaasumik, uannuinnaanngitsoq kisianni aamma allanut, nunatsinnut, nunarsuarmioqataasunut suliaqarusuppunga, apeqqutaatippallaanngilara sunaanersoq kisianni suliaqarusuppunga. Inuuneq tamarmi politikkiunngilaq soorunalimi. Pissanganarpaat. Erinarsortartutut inuunerit siuarsaqqikkusunngiliuk? Taanna inuussutigisinnaanngilluinnaqqissaarpara. Anersaak inuussutigisinnaavoq. Tassa nuanneqaaq, aamma periarfissakka tamaasa atorlugit. Pingaartumik nipilersortartut allat suleqatigalugit tamakkuninnga sammisaqartarput. Uanga takorloorsinnaagaluarpara soorlu erinarsortartorsuaq taanna Leonard Cohen. Immaqa kalaallisut nutsiusassinnarlugit illit Kuuppiup Leonard ilassivaa. Kia oqaluttuukkamisut? Uanga. Imminut sananiaravit. Imaluunniit qanoq eqqarsarnerputit? Tassami eqqarsaatigineqarsinnaasorpassuuvoq. Mikrofon iluarsilaarlugu. Ajunngilaq, oqaluinnassaatit. Kisianni massakkorpiaq taamaattunut soqanngilaq. Torrak, qujanarsuaq maani ilassioqatigigatsigut piggateqatigaluta. Neriuppunga siunissamik qaamasumik aammalu pigaarnartorsuarmik kaffisortarumaartut umiga. Illillu. Qujan. Aamma unnuk manna piggappaat tamaanga killipparput. Ata meeqqat isiginnaaqqinniaqinassat tullissaani. Qujanarsuaq takussaagut, piggappaat.